Информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны ӕхснырсӕгӕй рынчынты нымӕц фылдӕр кӕны. Скъолаты цалцӕг ӕмӕ арӕзтад, уыимӕ дӕрддзӕф хъӕуты афтекты уавӕрыл цавӕр фарстатыл ма дзырдтой хицауады ӕмбырды, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Дыууын скъолайы бындурыл байгом кодтой фыццаг космонавтикон кълас. Ног здӕхт пайда уыдзӕн сывӕллӕтты рӕзтӕн. Цы предметтӕ дзы ахуыр кӕндзысты, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Дохтыр ӕмӕ музыкант Дзедаты Альберт сывӕллонӕй фӕстӕмӕ фӕнд кодта адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Ныртӕккӕ кусы рынчындоны, уыимӕ рӕстӕг ссары фӕндырыл цӕгъдынмӕ. Цӕгат Ирыстоны карантины сӕхгӕдтой дыууӕ скъолайы ӕмӕ 33 рӕвдауӕндоны. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Сергей Меняйло бабар кодта уавӕрмӕ бӕстон цӕстдард снысан кӕнын. Уымӕй уӕлдай, сӕргълӕууӕджы бадзырдмӕ гӕсгӕ иннӕ аз цы 30 рӕвдауӕндоны цалцӕг кӕндзысты, уыдоны хыгъдон гӕххӕттытӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг бацӕттӕ кӕндзысты. Дыууынӕм декабры онг бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом уыдзысты ӕхсӕрдӕсӕм гимназ, дыууын цыппӕрӕм скъола, стӕй Советская Цыкола ӕмӕ Мызуры скъолатӕ дӕр. Сергей Меняйло бахӕс кодта, цӕмӕй объекты цӕттӕдзинад нысангонд ӕмгъуыдӕй ма фӕиппӕрд уа. Объекты должны быть построены. И строительная готовность должна быть 100%. Объекты должны быть сданы и введены в эксплуатацию. Ввод в эксплуатацию означает, что надо дооформить документы, всего лишь навсего. Ӕмбырды рӕстӕг сӕргълӕууӕг бабар кодта, цӕмӕй социалон паспорты мобилизацимӕ гӕсгӕ кӕмӕ ӕрсидтысты, уыдоны бинонтӕй уӕлдай аразой, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыдоны бинонтӕн дӕр. Куыд ма рабӕрӕг, афтӕмӕй афӕдзы кӕронмӕ дӕрддзӕф хъӕуты фӕзындзӕн фараст афтекы. Ӕдӕппӕтӕй 2012 азы байгом 40. Уымӕй уӕлдай тагъд ӕххуысы автопарк баххӕст кӕндзысты 12 ног хӕдтулгӕйӕ. Хӕстӕгдӕр азы та ма самал кӕндзысты ноджыдӕр дыууын. Ӕрдзырдтой Дӕллаг Ларсы уадзӕн пункты уавӕрыл дӕр. Уӕрӕсейы арӕны сӕрты ахизынмӕ рады лӕууынц 750 уӕзласӕн хӕдтулгӕйӕ фылдӕр. Уый фӕдыл Сергей Меняйло бабар кодта бӕлццӕттӕн хъармгӕнӕн пункттӕ саразын. Давайте подумаем, значит, чтобы у нас социальные паспорта были на семьи всех, кто принимает участие в специальной операции. Это и добровольцы, да, это и контрактники, действующие военнослужащие. Хицауады хӕдзар дзырдтой президенты уынаффӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Архайдтой дзы бӕстӕйы президенты ӕххӕстбарджын минӕвары хӕдивӕг Максим Владимиров, премьер-министр Дзанайты Барис ӕмӕ дзуапдӕттӕг министртӕ. Ныхас кодтой бирӕфатерон хӕдзӕртты фиддонтӕ бындурон цалцӕджы регионалон программӕйыл. Таматы Майрӕны ныхӕстӕм гӕсгӕ фиддонтӕ хӕссыны уавӕр фӕхуыздӕр. Бӕстыхӕйтты ӕнтыстджынӕй ивд цӕуынц лифтытӕ дӕр. Вице-премьер Александр Реутов та радзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы модернизацийы тыххӕй. Цы ног фелсырон-акушерон пункттӕ байгом, уыдон ифтонг сты нырыккон кусӕнгарзӕй. Дарддӕр бӕрнон кусджытӕ се ргом аздӕхтой Дзӕуджыхъӕуы полигоны рекультивацийы мӕ. Куыстытӕ фӕткмӕ гӕсгӕ фӕуыдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Уый фӕстӕ бавналдзысты Ӕрыдоны, Беслӕны, Дигорайы ӕмӕ Алагиры ӕнӕзакъон бырондӕттӕ аиуварс кӕнынмӕ. До 1938 года, за 25 лет, планируем это делать очень долго. Ӕмӕ мын ныртӕккӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ӕнкъард хабар йӕ цардӕй ахицӕн Уӕрӕсейы сгуыхт артист Хуыгаты Сурен 30 азӕй фылдӕр ирон театры сценӕйы тӕмӕнтӕ калдта ирд стъалыйау. Ӕрдхорд ӕфсымӕртӕ Цола, Хъӕздыг хӕдзар, Сау нымӕт ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр спектакльты равдыста йӕ ӕгӕрон курдиат. Хуыгаты Сурены адӕм бауарзтой фыццаджыдӕр йе нӕхин зӕрдӕ ӕмӕ ӕгӕрон сфӕлдыстады тыххӕй. Цы сурӕттӕ снывӕзта, уыдон мыггагмӕ баззайдзысты ирон аивады бӕркадджындӕр ӕвӕрӕнты. Уарзон артист адӕмы зӕрдӕты цӕрдзӕн ӕнусты. Хуыгаты Суреныл цыд 68 азы. Цӕмӕй фехъусын кӕнон ӕнамонд. Миллеры номыл уынджы ӕмӕ Сабырдзинады проспект кӕм баиу вӕййынц, уым цы зынгсирвӕзт ӕрцыд, уый ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ аиуварс кодтой. Рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ зынгсирвӕзт ӕрцыд ӕдзӕрӕг бӕстыхай, хӕрӕндон Корона ӕмӕ фысымуат Александровскийы къулты хсӕн. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, абон сихоры 15 сахаты ӕмӕ 31 минутыл ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады управленийӕн фехъусын кодтой, хӕрӕндон Коронӕйы кӕй ӕрцыд зынгсирвӕзт. Бынатмӕ вӕстиатӕй рарвыстой техникӕйы фараст иуӕнджы. Фыдбылыз аиуварс кӕныныл архайдтой 34 адӕймаджы. На данном этапе причина возгорания устанавливается, работы все завершены. Пока масштабы и ущерб будут устанавливаться. Испытательно-пожарная лаборатория уже выехала, приступает к работе. Пострадавших нет, погибших тоже. Мамысоны курортмӕ цы туннель цӕуы, уый сцалцӕг кодтой. Йӕ телеграм-каналы уый тыххӕй фехъусын кодта Сергей Меняйло. Тагъд рӕстӕджы йӕ кадджын уавӕры байгом кӕндзысты. Уый у Мамысонмӕ фӕндаджы ахсджиагдӕр бынӕттӕй иу. Къахт ӕрцыд 1980 азы. Зӕрӕмӕджы ГЭС куы арӕзтой, уӕд, фӕлӕ дзы сӕрмагонд бӕрӕггӕнӕнты аххосӕй нӕ уыд бӕлццӕттӕ ласӕн транспортӕн цӕуӕн. Ныр цалцӕджы фӕстӕ ӕххӕст у ӕппӕт нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Курорты руаджы республикӕйы фӕзындзӕн ног куысты бынӕттӕ. Уӕдӕ туристты нымӕц дӕр зынгӕ фӕфылдӕр уыдзӕн. Афтӕмӕй ахъаз уыдзӕн экономикон райрӕзтӕн. Иннӕ аз фыццӕгӕм январӕй хъалон фидджытӕн нысангонд ӕрцӕудзӕн иумӕйаг хыгъд. Уый фӕрцы хъалонтӕ фидыны фӕтк фӕрогдӕр уыдзӕн. Иумӕйаг хыгъдмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахӕсгӕйӕ, хъалон бафидӕн уыдзӕн дыууӕ реквизиты фӕнысангӕнгӕйӕ – фиддоны бӕрц ӕмӕ ИНН. Дарддӕр сӕ системӕ автоматикон ӕгъдауӕй баххӕст кӕндзӕн. Афтӕ хӕсты нымӕц къаддӕр кӕндзӕн, уыцы-иу рӕстӕг хъалон хызт уыдзӕн фӕлхасадгӕнӕг уӕлӕмхасӕн фиддонӕй дӕр. Ног азы кусын райдайдзӕн Уӕрӕсейы социалон фонд. Пенсион ӕмӕ фӕдзӕхстадон фондтӕ уыдзысты йӕ бӕрны. Федералон фиддонтӕ исӕн уыдзӕн иу ран. Ӕххуысы мадзӕлттӕ уыдзысты автоматикон хуызы. Райсӕн сӕ уыдзӕн курдиат ныффысгӕйӕ хи электрон кабинеты уылты. Паддзахадон лӕггӕды порталы цӕрджытӕн спайдагӕнӕн уыдзӕн 60 сервисӕй фылдӕрӕй. Фидӕны уыцы лӕггӕдты нымӕц рӕздзӕн, ӕмӕ афтӕмӕй адӕмы пенсион ӕмӕ фӕдзӕхстадон фондтӕм цӕуын нал хъӕудзӕн. Ежегодно мы наделяемся дополнительным функционалом, связанным с выплатами, значит, средств поддержки семьям с детьми. И с нового года внедряется единое пособие, назначение и получение этих средств, они уже, так сказать, описаны, и с ними можно будет ознакомиться. И поэтому мы адресуем всех потенциальных получателей на сайты, соответственно, Пенсионного фонда, государственных услуг. Дзӕуджыхъӕуы дыууынӕстӕм скъолайы ӕвдӕм къласы бындурыл байгом фыццаг космосон кълас. Ног здӕхт ахъаз у сабиты алывӕрсыг рӕзтӕн. Цы предметтӕ ахуыр кӕндзысты, уыдоны хсӕн физикӕ, математикӕ ӕмӕ информатикӕ. Се ппӕт дӕр баст уыдзысты ракетон-космосон къабазимӕ. Къомайты Русланы номыл космонавтикӕйы скъолайы цы кадджын мадзал ацыд, уый бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Космонавтикӕйы скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ разамынд, уыимӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады минӕвӕрттӕ. Кадджын мадзал бацӕттӕ кодтой фыццаг космосон кълас байгом кӕныны фӕдыл. У нас были всякие классы, и открываем мы разные классы, и профильные, естественно-научные, гуманитарные. У нас есть кадетские классы, инженерные классы. Но космического класса в истории образования нашей республики действительно не было. Фыццаг ӕмӕ ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм космосон къласы сӕ бон уыдзӕн 40 скъоладзауӕн ахуыр кӕнын, бакуыстой сӕрмагонд программӕйыл. Ахуыртӕ цӕудзысты дыууынӕстӕм скъолайы бындурыл ӕмӕ космонавтикӕйы скъолайы бындурыл. Это седьмой класс, который будет заниматься по программе космического класса. У них будут свои спецпредметы. Это физика, это астрономия, и все это с уклоном на космос. Пока это седьмой класс, у них только начало, но впоследствии это будут очень серьезные предметы. Тынг ӕхсызгон хабар у уый Русланы, Комайты Русланы. Йӕ бӕллиц уыдис ахӕм къластӕ фылдӕр байгом кӕнын, цӕмӕй дзы ахуыр кӕной ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕмӕ. Абон фыццаг фыццаг къахдзӕф скодтам уыцы фӕндагыл ӕмӕ тынг ӕхсызгон нын у. Сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ахуыр кӕнын ӕмӕ мах дӕр уыцы фӕндагыл лӕугӕйӕ нӕ бон цыдӕриддӕр у, уыдон кӕнӕм. Ныр дуне ӕмӕ космосон объекттӕ ахуыр кӕнын уыдзӕн ӕнцондӕр. Сабитӕй бирӕтӕ ацы цаумӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Когда я узнала о том, что наш класс станет космическим, я очень обрадовалась, так как с детства очень мне нравился сам космос и его освоение. Я очень хочу узнать секреты Вселенной, самого космоса. Изучать неизвестное и неизданное, то есть становиться первооткрывателями. И у нас есть возможность узнать многого о нашей Вселенной и космосе. Ахӕм къласӕй раппӕлын сӕ бон бирӕ регионтӕн нӕу. Йӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ йе руаджы фӕзындзӕн бирӕ ног гӕнӕнтӕ. Ребята, которые сегодня учатся в седьмом классе, они будут приобретать углубленные знания в этом направлении. И это им даст возможность в дальнейшем связать свою судьбу с технологией, с космическими технологиями. Поэтому уверен, что у нас в будущем появятся новые инженеры, новые изобретатели. Арф зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ахуыр кӕнынӕн ӕппӕт уавӕртӕ. Фӕсивӕдӕн дун-дуне базонынӕн сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Профилон ахуырадмӕ республикӕйы цӕуы уӕлдай ӕргом здӕхт. Ӕрмӕст афтӕмӕй ис схъомыл кӕнын дӕсны специалистты. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хӕларзӕрдӕ ӕмӕ хъӕздыг уды хицау, ахӕм у нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар Дзедаты Альберт. Йӕ гыццылӕй нырмӕ бӕллыд дохтыр суӕвынмӕ. Фидӕны дӕсныйад равзӕрста йӕ бабаимӕ иумӕ. Пандемийӕйы рӕстӕг лӕппу ӕвӕллайгӕ архайдта. Ӕххуыс кӕй хъуыди, уыдоны фарсмӕ-иу ӕрбалӕууыд. Уӕдӕ йӕхӕдӕг та куы сӕнкъард вӕййы, уӕд йӕ къухтӕм райсы фӕндыр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Гыццылӕй йӕ фӕндыд дохтыр суӕвын. Хӕдзары-иу хосты къопп райста ӕмӕ йӕ хъазӕнтӕ дзӕбӕх кодта. Йӕ рынчынтӕ-иу уыдон уыдысты. Дзедаты Альберты бӕллиц азӕй-азмӕ тыхджындӕр кодта. Куыд фӕстӕдӕр, афтӕ лӕппуйы бафӕндыд йӕ цард медицинӕимӕ сбӕттын. Ацы хъуыддагмӕ егъау ӕвӕрӕн бахаста йӕ баба Цӕгӕраты Гӕбули. Альберты царды уӕлдай ахсджиаг бынат ахсы. Чаще всего я вспоминаю своего деда. К большому сожалению, он был болен и лежал в постели. Очень его любил, и вот почему-то хотелось его вылечить. Фӕлӕ Альберт хистӕр кълӕсты куы ахуыр кодта, уӕд сцымыдис райгуырӕн бӕстӕйы истори ӕмӕ культурӕмӕ. Йӕхи аивады дӕр фӕлварын райдыдта. Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы адӕмон инструментты хайадмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд. Лӕппу цӕгъдын райдыдта балалайкӕ, баян, фортепиано ӕмӕ аккордеоныл. Фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр уарзы ирон фӕндырыл цӕгъдын. Ӕппыныдзух йӕ къухты ис, уӕлдайдӕр та ӕрхӕндӕг куы вӕййы, уӕд. Конечно же, бывают дни, когда я расстраиваюсь, устаю от суеты, и я тогда могу просто приехать домой, взять свой инструмент, гармошку осетинскую, и от души поиграть. Кӕд аивады йӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфты, уӕддӕр дохтыр суӕвыны фӕнд тыхджындӕр разынд. 5 азы размӕ бацыд медицинон академийы сывӕллӕтты дохтырты хайадмӕ. Уӕдӕй нырмӕ йӕ боны фӕткы уӕгъд рӕстӕг нӕй. Ахуырты фӕстӕ тагъд кӕны ӕфсӕнвӕндаджы рынчындонмӕ. Медицинон кусӕг ӕхсӕвыгон дӕр фӕхӕссы рад. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын уый йӕ ахуыр нӕ хъыгдары. Йӕ дӕсныдзинадӕй йемӕ иу къорды чи ахуыр кӕны, уыдонӕн дӕр фӕхай кӕны. Своим одногруппникам я всегда говорю о том, что именно моя работа дает мне стимул для учебы. Почему? Потому что когда ты в обстановке, где лечат больных, пациентов, ты хочешь вовлекаться в это все, и тем самым появляется огромный стимул изучать все глубже и глубже медицину. Уӕдӕ пандемийӕйы рӕстӕг дӕр Дзедаты Альберт ӕвӕллайгӕ архайдта, ӕмӕ йын кӕд зын уыд, уӕддӕр зынгӕ фӕфӕлтӕрджындӕр ис. Хуыздӕр бамбӕрста, дохтыры дӕсныйады цас бӕрнондзинад ис, уый. Рынчынты-иу ныхасӕй дӕр архайдта ныфс бауадзын. Зачастую я объясняю больным, что есть пациенты, которые намного хуже себя чувствуют. Объясняю, что не нужно бояться в отделении, потому что мы все время рядом, в любую минуту, в любую секунду можете просто позвать, и окажем любую помощь, которая потребуется. Уӕвгӕ йӕхи хъӕбатырыл нӕ нымайы, дохтырӕн цы ӕмбӕлд, уый кодта, фӕлӕ дзы академийы ахуыргӕнджытӕ сӕрыстыр сты, йе мбӕлттӕн та сси дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Это отзывчивый студент, принимает активное участие в мероприятиях различных вузовского, регионального и даже всероссийского уровня. Он входит в состав Всероссийского общественного движения «Волонтеры-медики». Альберт у тынг хорз лӕппу, куыд адӕймаг дӕр уый тынг хорз, тынг лӕмбынӕг кӕсы алкӕмӕ дӕр. Мӕн фӕнды зӕгъын уый алкӕмӕ дӕр ӕвзаг ссары, гыццылӕй, стырӕй, зӕрондӕй. Мӕ куысты дӕр, кӕй зӕгъын хъӕуы, бирӕ уарзынц иууылдӕр, ахуыры дӕр афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ Альберт рауадзӕни тынг хорз дохтыр. Медицинӕйы Альберт ныридӕгӕн фыццаг къахдзӕфтӕ кӕны. Йӕ равзӕрст фӕндагыл нырма бирӕ цӕлхдуртӕ ӕмбӕлдзӕн, фӕлӕ адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕй ӕххӕст кӕй у, уый ныридӕгӕн бӕрӕг у. Уый та Альберты хъуыдымӕ гӕсгӕ дохтырӕн сӕйраг у. Гӕззаты Зӕринӕ, Галабаты Аннӕ, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Санкт-Петербургы байгом Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Бӕззаты Скифы дыууынӕм сӕрмагонд равдыст, йӕ сӕргонд «Рагон кӕфтытӕ». Фӕлгонцтӕ ӕмӕ ахорӕнты хуызӕй ахсджиаг цауты мидис ног хуызы раргом кодта. Бӕззаты Скиф у культурӕ ӕмӕ ӕгъдауыл аудгӕйӕ нырыккон риссаг фарстатӕм ӕргом чи здахы, ахӕм нывгӕнӕг. Йӕ ног куыстыты спайда кодта ног ӕууӕлтӕй, сӕйраг сурӕттӕ хъулон хӕххытӕй баххӕстгӕнгӕйӕ. Уый фӕрцы нывтӕ уӕлдай аив ӕмӕ мидисджын систы. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм равдыст байгом Дзӕуджыхъӕуы. Абстрактон экспрессионизмы хуызы фӕндзай нывы равӕрдтой «Три цвета Алании» сӕргондимӕ. Аланийы ӕртӕ хуызы равдыст у Ӕлборты Барисы сӕрмагонд экспозици. Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг хатдзӕгтӕ скодта йӕ сфӕлдыстадон фӕндагӕн. Дыууын фыццӕгӕм декабры мастерыл сӕххӕст уыдзӕн 75 азы. Юбиляры нывкӕнынадӕн аргъ скодтой Цӕгат Ирыстоны нывгӕнджытӕ. Ӕлборты Барис йӕ миддуне раргом кӕнынӕн пайда кӕны ӕнахуыр формӕтӕй. Ирд ахорӕнтӕ фенӕн ис 19 декабрмӕ нывгӕнджыты цӕдисы залы. Вся выставка, она одно целое. Это говорит об одном как бы, об одном мысли о гуманизме. Вот все работы, они как бы связаны между собой. И тоном, и по композиции они близкие где-то. Вот. Есть вариации какие-то у меня есть вот в работах. Ӕлборты Барис рагӕй у зындгонд Ирыстоны мидӕг куыд курдиатджын нывгӕнӕг. Бирӕ азты дӕргъы ам Ирыстоны нӕ царди. Ӕмӕ ныр фӕстӕмӕ сыздӕхт ӕмӕ йемӕ сласта рӕсугъд куыстытӕ, кӕцыты абон ам адӕмы рӕгъмӕ рахаста. Ӕмӕ лӕгӕн ӕхсызгон у, гайддӕр ма йӕ къухы бафтыд ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ. Йӕ куыстытӕ сты бынтон ӕндӕргъуызон, бирӕ алыгъуызон варианттӕ и царды мидӕг, аивады мидӕг дӕр. Фӕлӕ уый равзӕрста йӕхи фӕндаг. Ӕмӕ уыцы фӕндагыл афтӕ фидарӕй, хъӕддыхӕй цӕуы размӕ. Туризм ӕмӕ бӕстызонынадон национ-культурон центртӕ ӕмӕ ӕхсӕнадты хсӕн Цъӕйы ацыд зымӕгон хӕлардзинады кубок. Ацы аз дзы бацархайдтой аст командӕйы. Октябрӕй нырмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой туристон техникӕ, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ тренингты руаджы. Программӕйы историйӕ интеллектуалон ӕмӕ зонадон ӕркастытӕ, уыимӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Хӕлардзинады кубок арӕзт ӕрцӕуы фӕсивӕдон туристон клуб «Алания», уыимӕ национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады руаджы. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.